Zoo os ib tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv los yog tsoom saib tag nrho txhua leej txhua tus na. Lub sij hawm no ces kuj yog hais tias yuav tau lauj kaub rau tus muam lawm thiab tshuav daim pam na, tiam sis ib pliag no mam rov qab coj nej sawv daws nrog peb pais yuav. Ces lub sij hawm no kuv tus txiv tsev los yog kuv tus hlub wb yuav los mus saib ib lub tub yeej rau wb na, es niam laus thiab txiv laus leej hwm na qhia neb hais tias wb yuav mus saib tub yeej es kuj yog muaj ib co ntau nyob rau sab pem no thiab. Neb ob tug tij los yog cov niam cov txiv sawv daws ho nrog wb pais yuav ua ke thiab os, nrog wb pais xaiv ua ke na. Kuj yog yuav coj nej sawv daws nrog wb mus xaiv tub yeej ua ke seb lub twg yog lub zoo no yom. Nej cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws ho nrog wb mus yuav ua ke thiab mus xaiv ua ke na. Pais lauj, peb pais os. Tus phooj ywg na, tsev no yuav tub yeej na. Tus ni me niam khw niam dais kom. Kuj yog tsev no ces yuav los yuav tub yeej na, cov phooj ywg sawv daws na. Tej no tub yeej ntau kawg li os. Yej cov no puas tau zoo ib yam cov neb cov na? Cov no kuv pom zoo ib yam. Tus no thaj lais kom? Ho. Nkauj kawg yom. Ib ho yim. Twb nej thawj lawm. ມັນມີນ້ອຍໆ ແຕ່ວ່າເຮົາເອົາເຫຼືອເຂົ້າໃນລະແຂງ. ເອົາໂຕນີ້ຫັ້ນແຫຼະ. ໂຕນີ້ນະ ມັນຄັກນະ ພະນານີ້ຄັກ ມັນມີຫຼາຍສີໄດ໋ ດຽວຊິໄຂໃຫ້ເບິ່ງເດີ ຫຼາຍສີໄດ໋. ມີຕູສີ cov liab koj tsis haib kawg si. Npeej. Niam laus na, zaum no ces los yuav tub yeej rau wb los. Es nej sawv daws ho los nrog wb xaiv tub yeej thiab os. Lawv kuj tseem los thuav cov no nyuam qhuav thauj kiag tuaj thiab na. Tshab no xim xiav thiab, xim ntsuaj thiab. Saib no ib tsoom nkauj kawg. Muaj tsawg hoob, me ntxhais txav tom no nyem dab saib muaj puas tsawg hoob. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau hoob. Sab tim no muaj peb. Sab tim no muaj peb, sab hauv sab no ces muaj rau hoob. Xiav tsis los tsuav zoo ces au tag nrho li. Tsuav zoo nkauj. Ua ntxim lub liab no nkauj dua, yog lub tod nkauj dua ne. Lub twg los lub zoo nkauj. Lub no ne, lub xiav no. Tus ni thaj dais kom? ຕົວນີ້ 2 ລ້ານນະ ລ້ານເກົ້າຫ້າສິບເລີຍ. ແຕ່ວ່າເອົາຕົວທຳມະດາຫັ້ນກໍໄດ້ ເອົາຕົວລ້ານແປດຫັ້ນກໍໄດ້ ລ້ານແປດໃຫ້ນ້ອງກໍໄດ້. ຕົວນີ້ມັນເປັນລຸ້ນເກົ່າໆ ໂຮງງານເກົ່າໆແທ້ໆ ແລ້ວກໍລຸ້ນມາທີ່ ຕົວນັ້ນເປັນທີສອງ ສອງຊິນະ ດີຄືກັນ. ເອົາຕົວນັ້ນກໍໄດ້ນະ ຕົວນັ້ນກໍງາມແທ້ງາມວ່ານະ ມັນທົນ ສຽງມັນຄ່ອຍໆ. ຄັນວ່າໂຕມີກັ້ນນັ້ນມັນເປັນຂອງຈີນແລ້ວມັນສຽງດັງແຮງ ແລ້ວອາທິດໜຶ່ງມີນ້ຳກ້ອນ ມີນ້ຳກ້ອນ. ຄັນມັນມີກັ້ນນີ້ຜູ້ນ້ອຍໄປເຕີບໆ. Cov no ces yog tub yeej tag nrho xwb na, niam laus na. Kuj yog cov no ces yog tub yeej tag nrho xwb. Lub liab, yuav tau los. Lub liab tom no. Phauj, kom lawv lub tsheb no puas tau tawm hlo npuag thiab hlo npuag lub tsheb los no na? Yuav lub liab los seb yuav tau lub ko. Yuav lub xiav tau lub liab tau. Kim kawg nkaus li os niam laus, 2 lab 4. Muaj ntau thwb yom. Cov zoo li cas los muaj tag nrho li os. Muaj ib co nyob rau sab pem no thiab na. Cov no mas nws kuj yog 2 lab 8 thiab no, tseem kim tshaj thiab cov no. Ces wb yuav li 2 lab 4 ib yam thaum ntawd wb hais rau neb xwb ces wb yuav cov ib yam ntawd xwb na. Kuj zoo nkauj kawg, qhib koj saib hos. Ntxhais, qhib koj saib os. Khiav ntxhais. Kuj yog qhov no ces zoo nkauj kawg nkaus li na, cov phooj ywg na. Zoo nkauj kawg nkaus li os, ces ntshe wb yuav lub no na. Yuav lub no na, qhia ntawd rau neb paub os. Kuj yog yuav lub ntsuab no na. Sab no ntsuab ntsuab, sab tom no yog nws dub dub yom. Ces muab qhia neb tias wb yuav lub ntsuab ntsuab no no. Es ua tsaug thiab zoo siab tshaj plaws li os niam laus thiab txiv laus neej hwm na. No ces coj nej sawv daws tuaj nrog wb yuav thiab yuav, wb tuaj hnub no ces wb coj tus muam tus yij tuaj yuav lauj kaub thiab ho tuaj yuav lub tub yees no rau wb xwb na. Zoo siab kawg nkaus li os. Yuav lub no kiag no na. Yuav lub no ces Niam laus thiab txiv laus na, kuj yog yuav lub tub yees no na, ces muab neb qhov nyiaj los them lawv na. Ib co kim kim tas zog thiab ces yuav lub no. Zaum no khoom kim kim ces lawv tsis kam luv li. Tshawb koj tej nab ris nab tsho puas muaj? Saib lub xim dawb pem koj. Lub koj. Niam laus thiab txiv laus neej hwm na, kuv yuav lub tub yees no rau kuv, kuv zoo siab kawg li os, es ua tsaug neb os, yuav tau na, twb them nyiaj rau lawv tas, es yog 2 lab thiab 4 xees ne, thov thov kom lawv luv 50 phav, kuv nqi tsheb lawv yeej tsis kam li na, ces lawv them kiag rau lawv thiab, kim kim ces lawv yeej tsis kam luv li yom. Zaum no nyiaj nce ces lawv nce siab kawg nkaus li. Nyiaj npaj nyiaj Amelikas nce ces lawv muab nce raws li ntawd na, peb cov nyiaj Nplog tim no ces lawv nyiaj nce siab ces lawv muab nce siab no xwb. Yog nyiaj qis no ces lawv muab nqis qis no xwb. Nws tsis, nyiaj tsis muab nqis muaj nce tab sis mas nws nqis txawj mus li ntawd yom. Twb yuav lub dawb dawb no na, twb yuav cov dawb dawb no. Yuav nqa lub tub yeej ntawd los rau nram hav no na. Laiv na, niam laus thiab txiv laus na. Zoo siab tshaj plaws li os. No ces quav zaub tej los muab tso hauv, ho nqaij yuav tau nqaij los tso rau hauv. Twb tsis tau nqaij tsw pos thiab tsis tau nqaij las ntsev. Tsis yuav ces noj nqaij las ntsev los tsw pos lawm ces. No npuaj tias lawv tias tau me me lawv tshem lawv tsheb no thiab na. Ntse tom twg os? Sab tod los? Xav tias ntshe hnov na tseem kom lawv tsuag tsuag lawv tawm ne lawv tseem tias. Ntawd. Hu lawm. Au tus nib pais. Yuav no yuav cov lauj kaub pem, nim ntsuab nkawd pas tseem nyob pem tsis tau mus nqa. Yuav khoom tsawg tsis ntau thiab. Koj tsheb plab dhau lawm. Nqa laub laub na. Lawv tos kom 2 nas this kom nws txias tseem ntsia fais os, puas yog na? Yog li no, wb kom hlob npuag thauj thauj na, peb ces peb tsis muaj tsheb ces qhov twg kom hlob npuag tus ua tij. Yog koj tias tsis tau zoo laub yom. Maj mus tsev tsheb plab thiab. Puas zoo hlob, koj tus khuej siv os? Lub tsheb ces zoo los? Yus yuav tij qhov twg tsis zoo qhia na. Tsis zoo vim. Yog kawg. Sawv, muab nws lub tsho nws hnav. Es txhob cia nws liab qab no txaj txaj muag pais qhov no tag. Zoo siab tso tso tag li cov phooj ywg. Txhob rawm maj, lawv tseem tau kom 2 nas this kom kub es tom faij txias tso no. Ces muab tsho kho rau hnav. Ntxhais, phov kom txhob ua ko khwb me nyuam na na. Kuj yog lawv ua dej ntaub ntawv no hav pab kam ib xyoos na, yog puas qhov twg ces hais lawv mam tuaj kho. Au fais ຫ້າມມາມີດຈີ້ມເດັດຂາດ ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ ມັນ ໂອ້ ຍາກເລີຍ ມັນບໍ່ມີເລີຍໄດ໋ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ເພຈັກເທື່ອ ຄັນບໍ່ ເຮົາບໍ່ຈີ້ມບໍ່ອັນນັ້ນນີ້ ຄັນອັນນັ້ນແລ້ວເຮົາເອົາຢາງເອົາ ຄັນຈີ້ມນີ້ແລ້ວເຂົາບໍ່ແປງໃຫ້ໄດ້ເດີ ຫ້າມໄດ້ ມັນມີຫຼາຍຄົນເພນັ້ນນະ ຜູ້ນ້ອຍມາເຫັນນ້ຳກ້ອນນີ້ ມັນຢາກຈີ້ມ ຕ້ອງເຮັດໃສ່ຖົງຢາງໄວ້ໃຫ້ມັນເປັນເຫຼັກ ໂດຍ ຫ້າມແທ້ຫ້າມມາໄດ້ ຊ່ອງນ້ອຍໆນະ ໂດຍ ຜູ້ນ້ອຍນີ້ແຫຼະມັນຊິດື້ ແມ່ນແຫຼະ ເຄີຍເດັນຕ້ອງເຕີກໍຈຸ້ງລະເດີ ລະຫາປະກັນອີກຊ່ວງເນີ ເດັນຕ້ອງເຕີນັ້ນນະ ຢາກຕຽບປ່ວຍໜຶ່ງປ່ວຍໜຶ່ງຊື້ເນາະ ເຈ ເຫຼືອຕົວເຫຼືອຄໍໂດຍຢູ່ເນາະ ຢາກຢູ່ເນາະ ປ່ວຍເຫຼືອຈິຄໍເນາະ. Ces Ua li kuv tus txiv tsev hais muab khaub ncaws rau hnav, muab loos ris rau hnav ces lawv yuav thauj pais na. Laib lauj, zoo siab tiag tiag li. Laib tiag li os. No tau ib qho me zaub los tso kiag hauv tib noj ntsuag xiab, tau ib qho nqaij los tso kiag hauv ces nqaij tshiab. พรุ่งนี้ก็ ไอ้ พรุ่งนี้ก็ใส่แล้ว ยังแต่เฮาซื่อๆ เฮายังบ่มี เฮายังบ่ได้ใส่ Phob nqa cov lauj kaub nram ko thiab nws laub lub no ces, Phob nws laub lub no ces koj nqa cov lauj kaub nram ko los. Pais ni pais dai ci. Yus ni lawm. Los. Nqa, peb pais no tod, nws pais no tod no ces peb pais no tod. Laub tib thiab nqa lauj kaub ua nroos los rau tom no lauj. Phob ntxhi nkawd cov khoom tsav pawg rau saum no thiab. Rab chais poob os. Yuav tso khoom rau saum tsheb os. Tso rau saud, yuav tso li cas twb tso laib os. Phob muab daim ntawd ntsaws hnab tsho nrog hlob tso tsuag tsuag hlob tshaib tshaib plab no. Khoom nti ua nrees rau saum no, ib co khoom saum no yog nyuam ntsuab nkawd cov na, cov es neb yuav nyuam laus neej hwm. Tau kev thiab cov rooj zaum no ces cov neb yuav thauj thauj los mus rov qab thauj. Cov lauj kaub ces Phob nce mus nrog hlob muab tso tsuag tsuag sab pem mas, nce mus saum hlob, muab tso tsuag sab pem os. Hlob mas ces hlob pais hlob daim pam ces peb mam thauj thiab cas. Es nws tshaib plab nws mus noj fawm ntej no, ces nws pais nws ces daim pam ces peb mam thauj. Ces yuav dai tib tso saum tsheb no tas na, cov phooj ywg sawv daws na. Zoo siab tshaj plaws li os, kuj yuav tso saum no tas lawm. Ces peb ho tseem mus yuav pam rau niam ntsuab nkawd thiab. Es nej sawv daws ho nrog peb yuav ib daim pam rau niam ntsuab nkawd thiab ces los mus tsev lawm xwb na. Yuav pem no hab ntsuab, yuav tom koj mas. Nrog peb yuav pam rau hauv no thiab os. Ntse kiag tej no ces yam twg los yam yus xav kom tau tag nrho hab. Ntawm ko ne. Ib yam nkaus tag nrho. Sim no ces yuav dai tib rau wb ces ho los yuav pam rau niam ntsuab na. Niam ntsuab yuav ib daim pam pua. Ntawm koj laib, ntawm koj na. Ntawm koj ces yus ntxhua tau. Ntawm koj li cas ne? Ntshe ib daim kawg li os. Ntshe ib daim kawg tsis kav liam tsis muaj nyiaj ces tsis yuav. Cov pua ha. Ob hnub es muaj nyiaj mas twb yuav lub ib daim no pes pua, yuav cov tuab tuab niam hlob tseem nyiaj dais, kuv mas ntshaw tshaj plaws ces niam hlob tseem nyiaj dais. Ces niam hlob tseem nyiaj dais kuv ntshaw tiag li ho ces niam hlob tseem nyiaj dais ntawd na. Ib tsis kim dhau ntshe yuav khwv nyiaj tsis tau los yuav li os. Tsis mas nkawd daim ntawd zoo zoo nkauj. Hnub rau siab khwv nyiaj wb mam tuaj yuav dai ib lab tawm ib yam niam hlob tseem nyiaj nkawd daim ntawd. Ib xyov thaum twg mas yuav tau li os, lam muab hais, hais kom yus plig xob zov xwb na, los nej xob xav cas. Ntshaw tij ho muab tham tham los nej cov phooj ywg nej ho zam lub txim pub thiab na. Hais no, yog mas. Es tsam lab npuaj tsis tau peb ne. Ces daim no kim zog ces mus yuav daim ib nyuag tom no zoo ib yam nkaus, sis nws muaj ib nyuag pheej yig zog tom no na. Twb yog tav su na koj na. Tseem tsis tau los lwm hnub twg rau siab mus ua teb pob kws teb qib mas thiaj yuav. Lwm xyoo lwm xyoo ub tag, lwm xyoo lwm xyoo ub tag, pw lwm xyoo. Tau thiab lwm pov los lwm los lwm mam pab. Tsum ib ntsis vau tod los. Ntsia. Yog. Koj nug teb kuv phiam koj niam. Koj nyiam cov nplhaib kub no. Xyov kuv na. Li cas? Kim tiag tiag. Cov uas me me tom no lawv hais txog 2 lab. Ib txog ces 300 dollar. Lawv hais ces ua yuav luag pw. Niam Ntsuab nkawd kuj los yuav ib daim pam coj mus pw, ua pw na. Laib os. Ib xees thiab caum, kuj yog phooj ywg los yuav ib thoob no nyeb no na. Saib ho. Au cov loj yog cov qis ha yog phooj ywg. Koj pom, kuv pom nyab noob nim no lub kuv ntshaw. Cov no laib, ntshaw yus lub neej tsis muaj ces qhov twg yus pom ces yus ntshaw tshaj plaws li na. Tiam sis Laib ib lub thoob, seem ib qho nyiaj ces, niam laus Naj Hwm na, seem ib qho nyiaj ces nkawd muab yuav lub thoob no thiab. Ntshaw ces seem ib qho me nyiaj ces muab coj yuav lawm kiag lub thoob no ntxiv thiab. Yuav lawm daim pam pua thiab, yuav lawm lub thoob thiab, yuav lawm lauj kaub fais thiab, yuav lawm ob peb lub lauj kaub me thiab na. Lawm ces, ho nqa los nram no kiag, Phooj Ntxhi neb nqa, koj nqa kiag lub thoob es Phooj Ntxhi nqa daim pam os. Es los tso kiag saum tsheb os, tsuag hlob maj maj os. Yuav lawm na, yuav lawm Phooj Ntxhi nkawd cov khoom thiab wb cov khoom tag lawm na. Nqa thoob thiab nqa daim pam na. Ces yuav coj los tso saum Hlob Npog lub tsheb, Hlob Npog mas thauj ib tsheb khoom cov phooj ywg. Hlob Npog ces thauj Phooj Ntxhi tej taus ke. Peb tsis muaj nyiaj kho. Thov ua zoo tso puag pem tsam hlob pais ces. Muab yam khoom tso rau puag pem tsam peb tsis caij saum ko ces khoom poob peb tsis pom. Kuj yog muab thauj rau saum tsheb saum no tag na, tsuas tag nrho rau saum no lawm. Ces zoo siab coj nej cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg los yog ib tsoom saib tag nrho txhua leej txhua tus ho los ntsib peb li no xwb. Ua tsaug ntau rau nej sij hawm ib tug neeg niaj hnub coj los caum saib tus uas peb yuav khoom thiab na. Peb mam sib ntsib dua sij hawm tshiab.